Цӕгат Ирыстоны педагогон институт сси ахуырады системӕйӕн кусджытӕ цӕттӕ кӕныны проекты архайӕг. Сӕрмагонд программӕты фӕрцы ахуырады кусджытӕ 2000 цыппӕрӕм азмӕ зынгӕ фӕфылдӕр уыдзысты. Ныр уал педагогон институты студенттӕ хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕн бацӕттӕ кодтой дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Сӕ фӕрцы ног зонындзинӕдтӕ уыцы иу рӕстӕг райстой 24 скъолайы 300 ахуыргӕнинагӕй фылдӕр. Райстой практикон амынддзинӕдтӕ, сӕрмагондӕй алы кары сывӕллӕттимӕ куыд кусын хъӕуы, уый тыххӕй. Уыимӕ ма дзырдтой коллективон сфӕлдыстадон куыстыл. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Ӕз фыццаг хатт уыдтӕн ахуыргӕнӕджы разы ӕмӕ федтон, куыд кусы ахуыргӕнӕг. Иуылдӕр федтон ахуыргӕнӕджы цӕстытӕй, куыд коммӕ кӕнӕм, цы зӕгъӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз хъуамӕ уон ахуыргӕнӕг ирон ӕвзаджы ӕви математикӕйы. Ахуырады системӕйӕн специалисттӕ бацӕттӕ кӕныны программӕ нӕ республикӕйы ӕххӕст кӕнынц ӕртыккӕгӕм аз. Сарӕзтой йӕ Цӕгат Ирыстоны педагогон институты нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Скъоладзауты сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ ахуыр кӕнынц педагогикӕ ӕмӕ психологийыл. Уымӕй уӕлдай ма алкӕмӕн дӕр фадат ис йӕхи ацы дӕсныйады бафӕлварынӕн. Проект аразджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ скъоладзау афтӕ хуыздӕр сбӕлвырд кӕндзӕн йӕхицӕн, фӕнды йӕ ахуыргӕнӕг суӕвын ӕви нӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ ныридӕгӕн проекты архайынц 372 скъоладзауы 24 скъолайы. Наша основная работа заключается в том, чтобы Мӕ сӕйраг нысан у, ахуыргӕнӕг уӕвын цымыдисаг кӕй у, уый равдисын. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕвдисӕм хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ нӕ куыст хуыздӕр кӕндзӕн. Апрелы уыдзӕн педагогон кълӕсты ахуырдзаутӕн арӕзт конкурс «Ӕз ахуыргӕнӕг». Уым сӕхи ӕвдисдзысты ахуыргӕнджыты бынаты, бакӕсдзыстӕм, ногӕй цы базыдтой, уымӕ. Ахӕм практикӕйы фӕрцы нӕ зӕрдӕ дарӕм, ахуыргӕнджытӕ кадавар кӕй нал уыдзысты, ууыл. Уый фӕстӕ нӕ фӕлтӕрддзинадӕй фӕхай кӕндзыстӕм ӕндӕр регионтӕн дӕр.